Sihol ma hita manjalo hata ni Naibata bani partonggoanta, martonggo ma hita. Damei-Mu ma tongon Tuhan, na manraot hanami, ibagas na laho manjalo hata hagoluhan bani panorang partonggoan on. Ibagas Jesus Kristus. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata ambilan bani partonggoanta borngin on, ai ma na tarsurat bani 1 Petrus 2 ayat 1 das hubani 5. Sonon ma ihatahon, ase ibasa hita ma homa ibagas uhurta. Ai pe ambukkon nasiam ma sagala hajahaton, sagala pangoto-otoion, hasipakulah-kulahon, subil ampa sagala tukas-tukas. Songon dakdanak na baru tubuh, orahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magolang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhan in. Hubani ma nasiam roh, batu na manggoluh in, na niambukkon ni jolma tongon, tapi na pinilih anjaha na maharga bani Naibata. Sai ra ma nasiam paulihon songon batu na manggoluh, jadi rumah partonduyon ampa hamalimon na mapansing, laho mamboban galangan partonduyon, harosuh ni uhur ni Naibata marhitei Jesus Kristus. Amen, ai ma dasni. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, malas uhurta boi use hita mandalankon partonggoanta age pe pitah ibagas rumah tanggata bei. Hita ganupan baru ope hita marmalas ni uhur tene. Nari minggu ai riap do hita marpesta Paskah, mamestahon sonaha tongon haluahon in domma marianan bani goluhta, bentuk kesetiaan ni Tuhan Jesus na mandalankon suruhan pakon dilo-dilo ni Bapa hubani. Na bapa inang hita ganupan, tontu pesta Paskah na dob ipestahon hita ai, age pe sangat-sangat sederhana tongon ipestahon hita panorang on, tontu lang olat seremonial, bukan hanya sekedar perayaan tumang, sekedar mengingat, mengenang tumang bahwa pernah Yesus mati dan bangkit dari kematian. Tapi Paskah atap parpuhoon ni Tuhan Jesus ai punya pengaruh yang sangat besar dalam kehidupan ni hita. Punya dampak yang luar biasa. Salah satu dampaknya itu adalah Paskah domma mambere sada goluh na baru bani hadirionta. Yesus yang mati ai, anggo isobut nokkan ai bani ambilanta bani ayat 5, Dialah batu na manggoluh. Yesus ai do batu na manggoluh, na niambukkon ni jolma, tapi maharga i lobei-lobei ni Naibata. Dia yang memberikan keselamatan hubanta. Ia do na mambere perubahan status humbani jabolon gabe anak. Tontu bapa inang hita ganupan, on do na terpenting anggo idah hita bani ambilanta bani panorang partonggoan on. Dampak dan efek Paskah ai. Anggo ikaitkon hita bani ayat 3. Ipungkah hanami mambasa ambilanta on humbani ayat 3. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhan in. Kalaulah memang kita ini benar-benar sudah mengecap dan merasakan kebaikan Tuhan. Pertanyaannya, apa yang harus kuperlihatkan? Aha do na maningon sipataridahkononku bahwa aku adalah orang keluarga na dob manjalo dear layak ni Naibata? Bapa inang, bani ambilanta ipatugah bani sadari on, songon na isobut bani ayat 1. Halak keluarga pribadi na dob mandai dear layak ni Tuhan, dia harus bisa mengubah karakter hidupnya. Dia harus bisa membuang sifat-sifat yang bisa menghambat kebesaran Tuhan bani goluhni. Isobut bani ayat 1 ai. Ambukkon nasiam ma sagala hajahaton, sagala pangoto-otoion, hasipakulah-kulahon, subil ampa sagala tukas-tukas. Semua ini adalah gambaran manusia yang jauh dari Tuhan. Karakter-karakter ni jolma na parohkon hadaohan humbani Naibata. Dan ini harus kita buang humbani dirinta. On maningon iambukkon hita, anggo memang hita domma mangahapkon, kalaulah memang kita sudah mengecap kebaikan dan kemurahan Tuhan. Lang mungkin, Bapa Inang, tarjalo hita hata ni Naibata, lang mungkin marhorja hata ni Naibata ai, tardalankon hita hata ni Naibata, kalau hidup kita masih dikuasai oleh tabiat-tabiat lama yang jauh dari Tuhan. Ini harus kita singkirkan. Sifat-sifat on maningon iambukkon hita. Mari kita hidup dalam kehendak Tuhan. Gabe jolma na bujur, jolma sipartonggo, parholong, pardear layak pakon halak na legan, bukan menjadi manusia-manusia yang suka menciptakan hal-hal yang menimbulkan perselisihan. Baru na paduahon, Bapa Inang, anggo memang na dob tongon idai hita dear layak ni Naibata, nini ambilanta bani sadari on mau memberi diri menjadi alat Tuhan. Jadi bukan hanya sekedar menerima, tapi kita juga bisa menjadi alat akan kebaikan Tuhan. Alat untuk bersaksi hubani halak na legan bahwa memang betul haluahon ai domma hadir dalam kehidupan kita. Kita harus bisa memberikan diri kita. Anggo isobut bani ayat 5 ai, sai ra ma nasiam paulihon songon batu na manggoluh, jadi rumah partonduyon ampa hamalimon na mapansing, laho mamboban galangan partonduyon harosuh ni uhur ni Naibata. Kita harus mau menjadi orang-orang yang membawa seluruh kehendak Tuhan. Bukan kehendakku yang jadi, tapi kehendak Tuhan melalui hidupku. Inilah hidup kita. Kalau kita memang sudah merasakan anugerah Tuhan. Halak na dob mangahapkon harosuh ni Naibata, tidak cukup hanya berkata teori bani goluhni. Dia harus bisa mempraktekkon ai dalam kehidupannya sehari-hari. Orang yang sudah merasakan Paskah dalam kehidupannya, dia harus bisa menjalankan kehendak Tuhan dalam kehidupannya. Bukti ni aha? Aha do bukti ni dob marpaskah hita? Aha do bukti ni dob iamenkon hita haluahon na humbani Naibata? Kita harus hidup dalam kehendak Tuhan. Maningon totap orot hubani Naibata, maningon totap rindu untuk pajumpah pakon Naibata. Songon na isobut bani ayat 2, ada perubahan dalam hidup kita. Kita menjadi hidup yang lebih baru, hidup yang bersih seperti kertas polos yang tidak ada cacatnya, tidak ada noda. Songon dakdanak na baru tubuh, seperti seorang bayi yang baru dilahirkan, yang rindu akan kasih karunia, rindu holong ni namatorasni, karena di dalam Dialah dia bisa merasakan kekuatan. Nasiam ma soman, Bapa Inang. Inilah yang menjadi panggilan hubanta bani sadari on. Bani partonggoanta borngin on, kita diingatkan supaya kita bisa bercermin kembali. Apakah memang dirita, diriku sudah betul-betul mencerminkan, memperlihatkan bahwa saya ini sudah merasakan anugerah Tuhan? Domma hudai dear layak ni Naibata, domma huahapkon holong ni Naibata. Ini yang harus kita perlihatkan dalam kehidupan kita. Sehingga halak na dob mandai dear layak ni Naibata, tarlobih bani kondisi bani panorang on, kita bukan menjadi orang keluarga-keluarga yang takut, tapi tetap waspada, tetap berpengharapan, tetap berkeyakinan bahwa Tuhan ai seng ongga paluahkon hita. Age pe na masa on banta bani panorang on, COVID-19 sudah berdampak luas. Bukan lagi persoalan kesehatan na iporluhon sipardiateihononta, tapi bagaimana kita menjaga kondisi alur perekonomianta ibagas rumah tanggata pun sudah mulai berdampak. Tontu bani kondisi na sonon, Bapa Inang, ingat, Naibatanta ai ma Naibata pardear layak. Tuhan yang selalu memberikan yang terbaik bani goluhta. Ada pelajaran yang berharga na boi ibuat hita bani sonari on. Tuhan mau mengajar kita, ase hita menjadi keluarga-keluarga yang kuat, yang tetap mengandalkan Tuhan. Na totap pataridahkon situasi bahwa saya adalah halak keluarga na dob manjalo haluahon. Totap ma hita, Bapa Inang, ra manggoluh ibagas harosuh ni Naibata. Ra hita totap menjadi keluarga-keluarga rumah partonduyon na pataridahkon hamalimon ni Tuhan, ase totap hita manggoluh. Sai andohar ma tongon, keluarganta haganupan, bani situasi na sonari on, totap hita manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan. Mari, domma idai ham dear layak ni Naibata, domma iahapkon ham pambahenan ni Naibata, Anggo sonai, dear ma goluhta sadalan hubani harosuh ni Tuhan. Pataridahkon hita ma na dob manjalo haluahon hita humbani Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Ham Bapa nami na i surga. Porsaya do hanami, janah iakuhon hanami do, domma ijalo hanami dear layakMu bani goluh nami. Tontu selaku halak na dob manjalo dear layakMu, maningon do homa ipataridahkon hanami in. Halak na mangaku do hanami bani haluahonMu. Bukti ni pangakuan nami, ra hanami mangubah goluh nami, ase ulang soya-soya pasu-pasuMu, maningon ma hanami berubah hubani kehidupan na lebih baik. Sai andohar ma tongon perubahan bani goluh nami, songon dakdanak na baru tubuh ma tongon hanami, na totap siholan hu Bamu, siholan mandaihon hataMu bani goluh nami. Age pe maningon i rumah hanami beribadah, haganupan ai boi idalankon hanami. Ija pe hanami, totap hanami mamuji pasangapkon goranMu. Jalo Ham ma hanami haganupan Tuhan na beribadah bani panorang on, pakon haganupan keluarga nami na daoh pakon hanami. Manumpak ma Ham bani segala situasi na muncul bani masalah nami, tarlobih persoalan ekonomi, kesehatan pakon na legan, age pe dampak ni COVID-19. Tenger uhur nami, Tuhan mangkasomani hanami. Jalo Ham ma hanami Bapa, ibagas Jesus Kristus. Amen.